Apabila seseorang berlebihan dalam membelikan sesuatu yang dapat menjaga kehormatannya, misalnya seorang perempuan membeli jilbab besar tapi mahal dan mukena yang harga yang sangat tinggi, supaya nyaman dipakai untuk melakukan ibadah. Apa itu dianggap berlebihan? Geubloe jilbab nyang meuhai-meuhai. Nyan nyoe dalam fikih na geukalon di laikun bihi, ha? Laikun biha meunyoe ureueng inong na layak ngon gobnyan peue hana. Layak nyan geuuko ngon ureueng nyang selevel ngon gobnyan, ngon keuluwarga geuh. Gobnyan keuluwarga meuseu dari keuluwarga kesultanan meuseu, berarti putroe ataupun aneuk raja. Putroe raja, aneuk raja nyang pakek ija leukom ataupun jilbab nyang yum trok sisi juta, nyan hana berlebihan meunyoe di kalangan ureueng nyan. Sabab dalam fikih nyan geukalon nan kadar nyang layak. Nyang layak keu gobnyan kiban. Sabab manusia nyoe secara sosial, strata sosial jih beda-beda, hana sama mandum. Di lam agama hana geupaksakan ureueng harôh beusama mandum. Karena nyan persoalan tabiat kheun. Persoalan tabiat hana mungkin geupaksa. Karena itu ka terbiasa terlahir lam istana, pastilah bajée tanyoe meuhai-meuhai berkelas, merek-merek terkenal. Ha. Jadi hana geupaksa lé agama harôh pakek bajée-bajée ija biasa, ija beulumah meunan hana. Tetap geuanggap nyang layak bajée nyang berkelas nyan. Cuman, meunyoe teukeudi tanyoe kon ureueng tingkat elit, kon dari kalangan ureueng-ureueng kalangan istana tingkat masyarakat biasa, nyan tingkat masyarakat biasa pih na kelas-kelas lom kan? Kelas peue tanyoe? Baik tanyoe bagian meunyoe makanan breuh raskin, meunyoe jilbab ka jilbab ureueng meuhai-meuhai, jilbab mewah, ha, makanan pajoh breuh raskin, nyan hana cocok, hana layak. Jadi jilbab pakaian nyan sesuai ngon breuh lah, peue breuh tapajoh. Pakaian teuh. Pakaian teuh pih meunurot nyan cit. Nah. Jadi hana berlebihan nan. Meunyoe geubloe jilbab meuhai sementara gobnyan memang standar droe geuh ukuran dum nan, nyan hana berlebihan.